Trending stars. This is Trending Star and I am Alina Fechunga, and today we have Paul Piang and he's going to tell us everything that we need to know about his recently released song Naona and the plans he has towards 2025. Welcome to the show. Yeah, appreciate it. Koma moyo wabwino. Yeah, Wanyaro. Wanyaro? Yeah, sure. Alright, the first things first, taruza kuti kodi transition yako kuchoka ku Afrobeats ndikuyamba kuimba solo inaenda bwanji? Transition from Afrobeats and kuyamba kuimba solo. It's just the same like the menizima kaya wa Afrobeats and then did Vandeka because the same strategies. Yeah, China just did bobo like yeah. Okay. Alright. Kabena mwina balibe zotsamwitsa zina zake zokuti mwina if you look right when I was ku Afrobeats izizibwezi zili nkati kabena. Of course, as an artist, no matter what, you need to have my managers or like antogutamangisela again. So as an artist before manager, you need to manage yourself first. So I'm a strategy amene muntu makhakuti kubanga susoyera ukakhakuti ukudziwa komurani ukupita. So ninganene zonena kuti of course zinthu zina zomwe zimakhakuti zili Afrobeats kuja zitakhazuti of course naneso kuti panopa ndilibe zimene zozo komanso ndi njira ina yomwe nditha kubweresa zinthu zina mosiyana zomwe zingandithandize. Yeah. Alright. Ndiye takuona zokuti uli kwa Afrobeats uli weka baba, you like doing my solo projects. Yeah, sure. I don't see many collaborations. Yeah. Tinene zokuti iweyo ma collaboration wa simbali yako kabena mwina you feel kuti you sound better alone. No, ndi napanga kunyimbo ndi Gwamba, napanga kunyimbo ndi Gemini Major, napanga kunyimbo ndi Madala Sunby. Napanga kuma collaborations komano most of time like ndizabobo sikuti sizabobo ndimaona bezonena kuti olontari usa nyimbo nena kuti collabo cause anthu mufuna be kuti muvere chinthu chapo so ndimaona bezonena kuti ndi zaka zambiri zonena kuti olapa panditatusa 5 years ndikutusa my soul project kukhaso zaka zina anthu muzafuna kuti mumvereso nyimbo zina nthawi ilipo ndipanga makolabo yeah akubwera. Alright. Alright. Ndiye mwina we should just take you down the memory lane a little bit. Yeah. Unatulusa Mesa back then. What opportunities did Mesa bring to you as an artist? I respect that song cause ndi nyimbo nena kuti ilandisekulira magoma mbizi ndo zina zomwe I've been dreaming like I'm into music business so inandilowesa mu music business which I wanted. So it's something beautiful and I respect that song. Honestly, I respect that song. Inandisegula zinto zina zonena kuti pakati pano pandikati kuti ndi ngozi panga 2 minutes zimatha kutheka. So yeah, it was something beautiful honestly. Yeah. Alright. Ndiye can you just tell us your writing process ukamalemba nyimbo? Umaziwa kuti nyimbo yomwe ndikulembayi ikakhala hiti kapena ai? No, for me, I don't think when doing something, we just try. Like even business, it's like business. When you invest in something, you don't know kuti ndipula yani. It's like njuga. You don't know kuti ndipula kapena zidan. Yeah, it's just the same like aviator. Umati ndiyesere kuti apapa ndikayesere kuti ndipula mwina dola yambiri kapena ya mwina ndichisiyo mazopeza kuti chakuja. So it's just the same kuti nyimbo zija umayimba uleta kha nyimbo ya bo iwe umati koma iyi ndamenya maome bezeka zoti fans ikufuna zawo iwe umati nyimbo iyi si ya bo koma anthu akuti ndi yachani ndi ya bo nkona zimapezeka zonena kuti mwina ngati always ma artists nzanga zoti nyimbo imene ichatu ine nangopeza zoti sindingadza zoti yanchani zimakhala zimene zoti cause fans ili ndizokonda zawo so timangoyimba like kuti ndipange nyimbo ya bo anthu ayifire kaya sayikonda kaya ayikonda koma ndingopanga chinthu chonena kuti anthu angofira basi it's not negative at all but you just do with randomly ndingopanga ngene fans ngofira. Alright, ndiye wakambapo kuti pali nyimbo zina ma fans amazilenga kuti ndizabwino zinayi. How do you deal with ma negative comments that come up with your songs? Honestly, on every song people talk too much like they can talk with nyimbo hii siabo cause aliyesa makandizo konda zake and people relate songs like ndimba nyimbo ya gospel wina wake ali mu vibe ya chikondi aona kuti pobizo panopa amene wimba za gospel ine aba ndi mu chikondi kaya ndimafuna zoti luseza chani za gospel. Yeah, I mean like za chikondi so zimangotengera at that moment
okay anthu nyimbo akamamvesera ena ake iyo apeza zoti ali mu situation zonena kuti mwina mwake dola alibe iye akufuna zonena kuti ngini yake ikhale bo iwe ukampasa nyimbo nena kuti hey, I'm in love or whatever chanchana obizo watusa nyimbo iyi wafuna kuti chanchana. So negative, not sometimes but nthawi zonse imakhazi nena kuti at somehow it's positive because timakati kumvesesa, we don't take it as negative. Timakati kumvesesa zonena kuti asi nyimbo iyi at that moment sina mubeze munyengo yomwe iye because songs we relate even iwe ukamamvera nyimbo ineyo we relate. Like I say nyimbo imene ndaimvera baba ukanga relate ndi zina zake. I say I love this song. Yeah. Trending stars. Nduza kuti how much dedication kapena investment should one have kuti ajambule music video yokuti anthu tikayionera ndikumenazo kuti koma adawa ndanafatatu. It's all about kuti as an artist uziziwa chomwe ukupanga. I do like music yanga kwambiri makazi nena kuti ndikufuna ndisinthe zinthu. That's the reason my confidence inachokera ponena kuti okay, in Malawi everybody say kuti we have to come up with chichewa songs. I have to come with tumbuka different thing when kuti anthu akunja akabwera mu dziko munomo aziti we want to listen to Malawi music. Like okay, tikamvera za chichewa, timvera za chiyawo, timvera za chitumbuka, timvera za chisena or whatever. So it's all about confidence and it's all about kuti ukufuna upange chanjo nena kuti anthu obwera komanso dziko lathu industry yathu ya music isinthe motani. So no matter what we have to come up with something beautiful. Now wakambazo kuti that's the reason why you do nyimbo za chitumbuka a lot. Tisanakambiza nyimbo iyi. I think anthu nthawi naka amayankhula kuti koma pop yangi iye akuona ngati kuti akamayimba nyimbo za chitumbuka zakuona ngati zimpitisa batali as Malawians because then ife zimene zoti makhazi oti city ikumva. No. It's when you're trying to come up with something different, it's always anthu amayankhula zanu. Olo anthu ozindikira omwewe we say kuti awa ndi anthu ozindikira amayankhula zanzeru. They can be like yo bro, like kuti iweyo ndimene zingine zili apa you have to come up with something chichewa cause Malawians amakonda chichewa and the national language is chichewa. Ineyo popanga choice yochoka konzuzo. If I'm here that means chitumbuka chichewa ndipindulira. That means it's step by step. Siziteka lero zilipo njira ilipo nena kuti zilenga nthawi of course it's a process. So zimangofu ningonena zoti it's all about kuti ukudziwa kuti ukutani kweni kodi iweyo. Chifukwa anthu amalankhula amani ineyo kuti abapatu mkuona razinzano ajara ababande awulize fortune kuti it's not about that. That's a total lie. That's a total lie. It's inekuti anthu pop yang when we say about pop yang explanation yake okay mfano wachitumbuka that's my identity, that's my brand. So if I change brand yanga ikalmodani because as an art despite songs it's about brand. So brand yanga when you explain about my brand okay pop yang ndani mfano wachitumbuka that's my brand. So you guys have to respect that brand cause it's something different. There is no any other artist okay alipo of course komano kumbali ya ineo. When you talk about pop young it's about mfano wa chitumbuka ucha that's a brand. Mwazimvera no karu pop young chitumbuka jo that's his brand right there. All right, now let's just talk about the song Naona. First things first, what does Naona mean? Naona is just the same in Chichewa like Ndaona. Okay, so that's the Chirumbuga name for Ndaona. All right. Can you just tell us what inspired you kuti ulembe nyimbo imeneja and imagamba za jani? Ndi nakhalawasi kwambiri ndikuona zonena kuti anthu amafuna jani komanso ma situations anthu amakhala motani. And moreover I'm becoming a man. I'm not a boy anymore. I'm becoming a man. So I just have to deliver something that can make sense. When I make music, we relate. So becoming a man, I cannot be just doing music. Ningo joa joa, ningo tan. Nah, I have to do something. Olo ntakazo ndasia kuimba baba. You have to listen. Ntakazo ndasia zovanga zinto zanga kabena za nyimbo zenjeni. You have to listen to my songs. Mubanga relate. So becoming a man, I have to do something. Zogwira midima yatu. So that's the reason I came up with Naona thing. It's a song Yamagambaza being grateful. You know, I appreciate kuti antamena nthandiza ako komaso jauta nalo welerapo napezeka zoti step yanga kuchoka
Nzuzu, Lilongwe, Blanta or South or whatever, is something zonena kuti anthu ena athawayanka zero iwe usunafike pokomano kuimba nyimbo zonena kuti yanjani no but step ina iliyonse yachauta ndimakhala kuti ndikuthokoza. I have to bow down and thank God for every step. So that's the reason I came up with something that ambuye ndisaname ndimapanga ndimajowa komabe ndiweneka ndikhale ndi nthawi. I have to kneel down and thank God for everything that happens in my life. All right. Yeah, all right. Sure. Trending stars. Ndi nyimbo imene anthu amafunsa kuti kodi Popu Young wamba kuimba gospel kapena are you trying to mix things? Zikuenda bwanji kwenikweni? Okay, before naona kuliwero, before I release a song, ndi anthu kuti amandiuza ndimamvesesa nyimbo ndimakuti ase ndapanga nyimbo iyi. So with my team we sat down and then we were like, bro, like this is the time now you're glowing, and then you have to come up with something different. Nyimbo zako zizimacha kuti ukula munthu uzimba so nyimbo zonena kuti zajani zanzeru. So ndingonena zonena kuti asaone ngati kunena kuti I'm into gospel music, and asaone so ngati kuti ndili muzachikondi. Azingoyembekeza zoti Popu Young akatusa nyimbo itakutuluka ina iliyonse. Nditakupanga release nyimbo 5 za gospel, asaganize zonena kuti ndili mu gospel. Nditakutulusa nyimbo 5 zachikondi kapena za situation anthu asaganize kuti mwakati makoma. They just have to expect nyimbo kwa ineyo ina iliyonse, because ndine munthu otulusa nyimbo zina zilizonse. Zoti ziti sintha miyoyo. Sijoncho. Alright, then nyimbo imene imamveka mwaka amapiano solo, and we know you as an Afrobeat artist. Should we say you're also trying to drive through into the amapiano industry? Kapena you're just going with the trends? Not I'm going with the trend, but if I can jump on amapiano thing, ngati ndikukwanisa kuimba zimene, that means I can do. It's not good I'm limited kuti I'm an Afro artist and then I just have to jump on Afro music. Nah, ngati ndikukwanisa kuimba amapiano, let me do it. Because before even naona ndika nyimbo kena kake on my Spotify account kalipo ngati anthu angapeze mpata akamvera. Ina yake timati yani kodi timati nokuwera. Ndiyakalekale of course naimbira kwa Neta ndiyakalekale. So ndizinthu zotina kuti cinema okay ineyo sinade story anthu haziti Popu Young ndiwapapa na mawanza kuti usana nyimbo ya dance muzaona kuti Popu izatu yesisa kuti aduse ichi ndichi koma na okay before all these songs like Afro thing, Basada, piano, whatever, I was a dance artist. Really? Yeah, sure. Ndela nyaga freestyle ga dance. Ize komano chimakaji yambe of course umakha kuti uwona kuti kodi umene ndingapanga fit ndipatipo pomwe zingagwira ndipatipo sikuti ndikanena zoti ngaimba dance ndikuti pano patha kutusa nyimba dance or whatever kuti yenjani. Of course ndikutusa komano pomwe ine ndingamveke bo kwambiri ndipatipo. It's Afro or whatever komano piano and nyimbo imene jaya naona si nyimbo nena kuti unganene zone it's piano. Yeah, ndikasofu kena. Yeah, easy. Yeah, so sikuti ndikupanga for trend anthu asaone ngati Popu izorapa panga ndi nyimbo za Afro zambiri zoti zituluke komano. Yeah, talking of nyimbo zituluke, what do you have for us in 2025? Wayamba ndinaona, what should we expect from you now? Nyimbo iwera, I don't know if it's this month tikakhala basi nditi mpopo tuone kuti yanjani komano anthu ayembekeze zoti nyimbo iwera. Ndinapanga clip inake pa Facebook page yanga. Chande. Izomakufuna Afro, tiudusa Afro so vantu ubwera ku Afro. So tiudusa pompano koma silinga trade date because sina kazinto zili masanja bwino. So amva mu matsamba athu yentyani pompa tiudusa nyimbo ene. Alright, nde unanduza zokuti before you release a song uli ndi anthu ako amene umawamveseresa nyimbo ija kuti how is this song going to do on the market? Do they give you honest feedback? Kapena amangokuza kuti ndi Popu Young, you already have a name, nyimbo imene ihita basi ndiwe Popu Young? Siningakhaindi anthu anena kuti ndikatulusa chinthu azingondo. I have people nena kuti sangama kondwe atamandiona zonena kuti ineyo zinthu zanga zikuvuta kapena kuti yanjani. Amakhala kundilangiza zene kuti ase nyimbo iyi
but nyimbo zina we don't do for market. But nyimbo zina zonena kuti zimakusunga iweyo kunena kuti as Pop Young tikamvera zake zichetimvere nyimbo kuti iye amakhala kuganiza chani. But nyimbo zina zimakufotokoza iweyo kunena kuti komatu munthu yakuonekabe zonena kuti akakhala amaganiza. Yeah, so nyimbo zina we release kunena kuti zikuonekesewe kuti anthu ule muti magula umadziwa ule muti magula kugula wake nkunena kuti kuonesa mene iweyo kuonesa through your music khalidwe lako chanchani. So siningakhale ndanthu zonena kuti zero lera zonena kuti khalidwe yanga ndizitusa khalidwe loyipa na. So yeah, it's that I'm very honest opinion, honestly. And I appreciate shout out to my team. All right, so you've talked of your team. Unachoka kwa Messi, are you now under any management or do you have a team behind you? I mean, as someone that's sponsoring your music now? Before I comment, before like everything that happens now, it's always support. You know, I cannot lie. And I've always been supported in the antwe. And I can lie kuti ndifike poti panopa nkumandi ndine Pop Young. It's always support yantu. So ndakandi kuthandizidwa in so many ways. Even mastenanga music video yanga yomwe ndinaimba yawo ndidalire kalikali limeneyo alandivasa mastenanga 10 pin imene kuti ndikavaye ndikajambise nyimbo ndipite. And shout out to PD. So it's always support, honestly. Siningakhale wopanda support yantu. So it's always support. And now I have a team yomwe mandipanga support. I also have Antu amene amakhala kuti akundipanga so support kuti amadad fadirusa nyimbo and then mafuna ko amati push ko mwina ika 700,000 mati push ko ika 500,000 kuti tivange za nyimbo. So yeah, it's always support, honestly. Cause pandeka sizingateke ifini pano tabuya zuta ndine Pop Young koma no Pop Young sineyo ndi anthu amene amakhala ndithandiza. So yeah, it's always support from people. Trending stars. All right, how do you see the future of Afrobeat in Malawi? But do you see us going further? Kabena, you see us going backwards? Because until they're like, but nobody Mumvera now as jina Jobo, jina Ray Mandani. So there is not really that difference. But how do you see it as an artist to kubanga so Afrobeat? Industry yathu ndi hope kuti zinthu zizatheka komanso industry yathu ilibe. That's an honest opinion. Ilibe anthu onena kuti amafukula music bwinobwino kunena kuti we wanna invest in this person and then chifukwa chonena kuti sinanga musayiwali yeso kuti dziko lathu lili pa namba chani paja osauka lili pa namba chani kandi filika sinafika so pa number 1 so mene lili dziko lathu kuti lili posauka kwambiri anthu ambiri amakanika kupanga invest mwa artist mantha kunena kuti tikaona chonchi tikudandaula zoti dziko lathuli tikaona chonchi tibe artist amene tinganene zonena kuti kumuona artist apo nkomati kuti iyayi akupanga represent kuti as an artist not kuti kuchuka cha bet koma no zinthu zoti zikumpanga represent munthu kuti kungomona kuti that person is an artist so nthawi zambiri tilibe anthu onena kuti olimba mtima kupanga invest mwa artist tindi anthu oti omangokonda ma artist koma anthu opanga invest mwa artist tilibe honestly as Malawi. But slow by slow we are trying. Sinanga we're just hoping kuti maybe if we try this ngazijama nkwazoti zanjuga when you want to release a song umangoti mwina zitheka kapena ayi. So yeah, komano zitheka tikuyesesabe ndithu. Kuti slow but sure. We shall get there. Yeah, sure. All right. Then apart from music, what else do you enjoy doing? Pop Young amakhala kutani? You know, I treat music as business. I'm also entrepreneur. Ndima panga business yanga. I have njinga zanga zimatamanga background. Yeah, so ndima business awili ngotero. Music and zanjingaza. Yeah, sure. All right. Nditangoruza mwina wake kunjako. Ndino anyamara ndinoimba. Mwina kali komene ndikamona Pop Young sindi magona tu. Sindi magona tu. Is Pop Young taken or he's single? As for now, okay, since Antoana and the like kuti ababa soba no kumujwa Pop Young, I've never been in a stable relationship. Of course, I was in a relationship, but for now but I'm single.
Now I have a question. Unstable. Why are your relationships unstable? Most of time ndi young classes izonena kuti pali mafana ina akonena kuti amaimba mugero omwe amafana atafika pena pake. Okay, zomwe zimachitika zonena kuti as an artist ukakhala zonena kuti anthu pop young people get excited with excitement kuti I wanna date pop young kapena kuti young chan. So samabwera ndi mtima onena kuti I wanna date pop young. Yeah. Bwana ndi mtima oti nanesa I wanna be famous. Yeah, waizi wa manager kapena kuti ndinene kuti samabwera ndi mtima oti I wanna date Vito. Yeah. Because my real name is Vito. Shout out to you guys. My name is Vito. So yeah, samabwera ndi mtima onena kuti ndifuna ndidate Vito. Imakhaija nena kuti I'm dating Bob Young. So imene ndamkhulaso zona kuti I'm becoming a man. Ndifuna kazonena kuti ndiziba sentence zona kuti baba ngati guy I'm single, not good sindifuna kukhala in relationship ndine munthu nenso ndimafuna munthu wapambali azindilangiza kuti ayi amusojera tubambo apa. So tizibaseka nthawi ilipo tidzakhala mu relationship nthawi yo ikadzakhazana kuti ena ake amene akufuna zona kuti amuone video osati pop young. Amuone video zona kuti apa so bana excited kuti video uja ngine yomwe yamakhazana kuti akuganiza zona kuti afike pena pake ilipo. So tikadzakhala ndi anthu ngati amenewo zizakhala bo. My fellow gender are big. Date my artist work. Can you just date them for who they are and not the name out there? Alright, then I'm going to say, what message, Kabena, what words can you tell someone that wants to, dive into the music industry? And I think Malawi, we have that, kasei gachagokura o imbawa ndaku unzuzu. You're like, imakanga it's another world altogether. Someone that wants to break through from the north. What words can you tell them? Okay, so in Malawi, panoba most of antama klubi when you want to make it, you have to go kulirongwe. Yeah, you have to go janja. It's because sinangatika ona mwina kwatu kunzuzu kuja kulibe mina make like anthu oti angakupange interview kuti maujina akula makampani ngojepa kuti yanchani. So ndingini yonena kuti mafana amene akupusha panopo kuti afike pena pake. They just have to believe in themselves. Asazikire malire kuti ine ntapanga ichi chomwe ndikufunika ndipange na in terms of language ngati popiza anachuka ndi chitumbuka wina aliyesa atachuka ndi yankhuli na Jose tinali ndi Wale Chris ankati imbira chiyawo chenja anachuka. So anthu wina wake asamakupusise kuti iyayi iweyo ndikufunika kupange ichi kuti chenchani china because language masuka language yako kuti umasuke pa beat bobo, it's language yako yomwe ukuyimba. Before munthu ngati moyawo like ngati mtumbuka upeza zoti akuimba chichewa akukanika kuti ayankhule bobo chichewa pa beat panje koma akaimba chitumbuka chichopeza zoti awimba nyimbo yorani. So ngati iwe pa beat paja ukuimba chitumbuka ngati chikukoma imba zimene zozo no matter what peza anthu okuthandiza. It's about believing in yourself, believing in your team and also Alright. Yeah. And yet, guys, believe in yourself. Believe good. If he made it using that very same language, you can also make it using that language that you know. Any language that you have, you can also use it. Good ubange breakthrough in any industry. I'm pretty sure it's not only music. Yeah. Alright guys, and this has been Trending Star, where you get to meet your favorite celebrities and get to know what's up with them in the music industry. And I have been Alina Fechunga. Let's meet again in the next episode of Trending Star. Goodbye. Trending Stars.